ring padéwékan titiang, I Tambet niki mangkin pada tangkil ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Kaping kalih, ring Ida, linggih Ida Jero Bendésa, nyadapang titiang. Taler panuréksa sinareng sami, sané dahat wangiang titiang, suksmayang titiang. Taler Ratu pamilet sinareng sami, Ida Dané taler makasami puniki, sané iring titiang masadu ajeng ring galah sané becik puniki, sané dahat wangiang titiang, suksmayang titiang, lan tresna sihin titiang. Ring galah sané becik puniki, sadéréngé titiang lantur antuk daging atur titiang samatra. Ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, ngaturang puja pangastuti ring linggih Ida. Dumugi ja Ida asung kerta wara nugraha ring Ida Dané rauh ring titiang. Sida ngamangguhang karahajengan lan karahayuan. Labda karya sida lindon, sida silih rahayu mamargiang parikrama puniki, kadi asapunika pangabdin titiang. Inggih, lantur titiang malih, nglantur titiang nyarengin parikrama puniki, pastika sampun prasida titiang jaga ngambil utel, inggih punika Jana Kerti. Nglantur raris Jana Kerti punika, yén tan iwang titiang matur, mangda paripurna ring jatma, ring parajanané, ring pawongan, jujur minakadi sané becik, inggih punika Jana Kerti, nglintangin lantur raris rauh, duk sapangrauh Ida Empu Kuturan. Daweg punika, ring nénten iwang titiang matur, ring galah kaping 11 niki, abad kaping 11, Ida rauh kasarengin antuk rabin Idané, prameswari Idané, inggih punika Dharma Agni. Yuda Dharma Agni nénten iwang titiang matur. Taler daweg punika Sri dados ngambel jagat pinaka angawara niki ring jagat Bali, Ida Narayana Udayana. Inggih punika, prasida antuk titiang matur uningayang, nglantur raris limbaka ring Jana Kerti puniki, pastika mawit saking Sad Kerti. Sad Kerti puniki kawangun antuk kalih kruna. Kruna kaping ajeng, sad punika maatos utawi maarti kruna. Kerti punika maatos, maarti utawi maarti suci. Sampun majanten iraga utawi Ida Dané sinareng sami sampun ngawikanin saparindik nenem sané patut ngabecikang pelestarian mangda sida ajeg ring panegarané puniki, ring sajebag wewidangan Padang Sambian puniki. Inggih, nglantur raris Sad Kerti punika atur uningayang siki-siki menawi tan iwang. Wewidangan kaping ajeng wantah Atma Kerti. Atma Kerti, sané kaping kalih wantah Wana Kerti. Ya, Atma Kerti, Samudra Kerti utawi Segara Kerti, Atma Kerti, Danu Kerti, Jagat Kerti, taler Jana Kerti. Mangkin atur uningayang siki-siki, inggih punika kaping ajeng Atma Kerti. Ngiring Ratu Ida Dané sinareng sami, yén tan iraga nglestariang utawi becikang minakadi Atma Kerti pinaka leluhur iraga, sira mamalih. Nglantur raris Jana Kerti puniki, inggih punika Atma Kerti mangda becik. Taler makakalih puniki Segara Kerti utawi Samudra Kerti puniki. Mugi ri wastu Ida Dané sida nyangga minakadi kawéntenan ring segara. Wénten iraga sareng sami ritatkala wénten puja wali masuci ka segara, yén ten becik, yén ten bersih, ten becik pakayun iraga sareng sami tangkil ring Ida Sang Hyang Baruna sané malinggih ring Segara Agung. Nglantur raris kadi asapunika ngiring sareng-sareng mecikang kawéntenan ring segara, utamanyané ring kebersihan. Kadi nglantur titiang matur ring Segara Kerti utawi Samudra Kerti punika, mangkin atur titiang Wana Kerti. Wana Kerti punika, yén ten iwang titiang matur, Wantah Ida dané ngiring titiang nyangga minakadi kawéntenan ring alas. Réh ring alas punika, nglantur wénten tumbuh-tumbuhan, éntekan, nika akéh taler panguningané, inggih punika wénten kidang, wénten kehidupan sareng mrika, napi luir, napi ja sané wénten mrika, wénten i macan, lan sané tiosan. Manten iraga mangkin becik genahipun rot, becik, sinah punah kapungkur wekas. Kalantur raris kadi asapunika, lanturang titiang wus wana kerti, janu kerti, danu kerti, ampura, danu kerti. Yén ten iwang titiang matur, danu kerti punika, yén aturang titiang, danu wantah genah tirta, genah tirta sané jaga tunas, rikalané raga wénten puja wali. Nika danu kerti genah tirta patirtan. Inggih nglantur raris, yén sampun becik genah danu kerti, genah nunas tirta, nunas langsung padan Ida Betara, rikalana wénten puja wali, wénten karya padudusan agung lan sané tiosan, pastika sampun iratu Ida dané sinareng sami, silih sinunggil wénten, pastika lungsur langsung padan Ida nunas, palanggihan becikan ring parhyangan, ring dalem, ring Prajapati menawi. Nglantur raris, lanturang titiang nomor 5, jagat kerti. Jagat kerti punika sampun majanten ring sajeroning sajebag jagat duwé puniki, ring Padang Sambian, ring seluruh Bali puniki, ring jagat duwé. Mugi wasti sida sané atur, sané sampun malingga-malinggih ring désa adat, inggih punika jero bendésa, petengan duwé, ngangganin jero bendésa, taler benggala adat sinareng sami ring sajebag désa adat Padang Sambian, manten iraga nyangga jagat puniki sira malih. Mangda becik, mangda trepti, mangda aman. Inggih, kadi asapunika, lanturang titiang unteng mangkin atur titiang, sané kaping ungkur, inggih punika utawi sané kaping untat, jana kerti. Jana kerti, yén ten iwang titiang ngojah, ngartiang puniki, atos, inggih punika, ring sajeroning kauripan iraga makasami, mangda becik, yén titiang manahang sané becik puniki, sampun majanten, malinggih ring benggala adat, yén ten sida kala ngaryan sané becik, pinaka ngecontoh punika, tetuladan, duh kapan Ida dané madué warga, duh kapan sida kal ngaryan sané becik. Ampurang pisan, sané kabaos becik, yén titiang déwék manahang inggih punika, mabaos sané becik. Mapikayun sané becik, maparilaksana sané becik-becik. Bilih-bilih Ida jero benggala lan Ida jero bendésa, enten becik kala tetuladan ring warga-wargi duéné. Ngaryané kaon, pasti tu kaon. Kacontohin ring Ida dané ring warga sami. Yén sampun becik parilaksanan Ida pinaka jero benggala, pasti tu becik kala temuan waris titiang, kala tulak titiang. Bénjang pungkur titiang parilaksana ring margi, yén sampun duwé titiang rasa kémah, lek titiang. Penggalan iraga, penggalan adat ring banjar kepala désa, becik parilaksananipun titiang nganggan kepala désa. Mana kémah mana gitu. Inggih, nglantur raris, mugi-mugi sida ngamargiang sané becik sareng sami. Mugi riwastu Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Sang Hyang Parama Désa, Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida asung mapaica pamargi, pinaka panuntun ring Ratu Ida Dané sinareng sami, sané sampun prasida ngamargiang swadarma, swabina, napi malih panuréksa sinareng sami. Ratu Ida Dané sinareng sami sadaya sané dahat wangiang titiang, mustikayang titiang, sungkemang titiang, suksmayang titiang, lan tresna sihin titiang. Titiang nunas agung pangampura ring panuréksa sinareng sami, ring katambahan titiang kalintang. Yén indik yusa titiang sampun 62, kémaon tambah titiang mesti kalintang pisan. Ledang Ratu Ida Dané, titiang wantah ngangganin ring parikrama puniki, ten sida wantah titiang taler wangiang titiang ring Banjar Guna Agung, maka kalih panggih titiang lan sané tiosan. Pinaka wangiang titiang sané dahat wangiang titiang pisan, ledang Ratu. Nglantur raris aturang titiang mangkin, ring sampun sajeroning ngamargiang sané becik, pastika prasida ngamangguh sané becik. Taler, disampun iraga maparilaksana becik, taler ten sida mangkin becik. Taler tawang kapanggih sakadi Ida Dané sampun nanam padang, dereng majanten wenten padi sane tumbuh. Iraga nanam padi, pastika sareng dumun padang tumbuh. Men pangaryan rahayu pastika gegodan. Gem biasa gong godo baos, ledangan pisan, rikala tiang matur mangkin puniki, takut kita pisan, kemon belet manah nyareng sicindih ring basa Bali puniki, mugi wastu sida wenten pikenohnyane. Lagi ledangan pisan, Ratu Ida Dane sinareng sami, wantah sapunika minab titiang sida titiang atur uninga taler rikalaning, napi wastane Tri Hita Karana sane sampun sida kamargiang wau, sami sampun sida aturang titiang. Sampun majanten makueh menawi kirang ten patut ring angga anyangan Ratu sinareng sami ledangan. Lantur, ten sida manut ring priarsan Ratu, ring kecamatan titiang perintah pisan. Pinaka wau sane ngatur, atur titiang, puputang titiang, antuk muncarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih. Suksma.